Apa itu? Ambang langit janji. Ané ati tiang. Saking suba. Duh, duh, Déwa Ratu. Nyonyoang titiang terus ngenunan, Bu. Ulian driki nyonyoang tiang, mangkin kabangkiang lakuna. Aduh, dong Déwa Ratu. Nggih. Om Swastiastu. Yén dados titiang ban meték. Ngajak lima ké nak ngorang Om Swastiastu. Ané di belakang ada sing ngorang Om Swastiastu nggih. Bongol napi-napi niki? Napi nika, Pak? Oh, sira ja semeton titiang ané sing nyak ngorang Om Swastiastu nggih. Ané makta api pang ilang apiné. Inggih tiang nak serius niki sayuakti. Terus kéné tang angsur rangkiang tiang. Om Swastiastu. Inggih suksma banget titiang majeng ring Ida Dané titiang sareng sami sané madué karya sakadi sapunapi mangkin polih titiang aturang ayah, ten kénten polih titiang ngibur majeng ring Ida Dané titiang, yén wénten kirang langkung titiang mabaos titiang nunas geng sinampura nika wantah anggén titiang maukur nyak engku manten nggih. Sampun masukkan ke dalam hati nggih. Yén tiang masuk nyak ja. Eh, Bapak nengeng. Pak. Halo, Bapak. Jelema né, Pak. Pasti érang nyingakin Bapak tiangé. Érang, Pak, nyingakin tiang? Érang nggih, nak luh apa nak moning kénten nggih? Bongol nika. Oh, nak bongol. Oh, berarti tiang harus sampun masaih syarat nggih. Oh, harus kénten tiang, Bapak. Oh, bongol. Oh. Ah, maksud tiang Bapak sareng tiang I love you, kénten. Eh, dasar kamu ya lelaki buaya darat, apa nan ningkang, Pak, ngenah lato-lato. Ulin tiang mara pesu, Bapak ningkang, jijik tiang loh. Bener, saya sebagai wanita merasa jijik kalau lihat yang gitu-gituan. Inggih, sayuakti yang di sepinya aja. Tapi demen titiang polih ngaturang ayah, driki sapi sané mawinan titiang seneng polih ngaturang ayah. Penyanggranya luar biasa, titiang minta tepuk tangannya majeng ring Ida Dané tiang sareng sami. Wau wénten ibu-ibu nggih ke belakang, ngicén titiang kopi sampun. Tas kénten jaja sampun, roko sampun. Tas kénten Aqua sampun, tapi wénten kirang malih siki. Tang, uling jam 7 tiang kat niki, jam 9 tiang mara pesuang. Sing nang ada nasi kotak. Sampun wénten, Pak? Oh, nasi jinggo. Napi ja sepatutnya? Biar nasi jinggo, nasi kotak, nasi kuning, yang penting nasi nggih. Nggih, yén baas tiang banget majemukan tiang. Ah, adi ajak bedik nggih. Pak pecalangan niki sareng papat. Ah, niki Ida Dané titiang ten wénten malih. Ten wénten pamedek malih. Oh, niki alit-alit titiang sareng sami, aduh, sayang. Ah, pasuk anu pindan ipin. Apalagi nika nggih yang pakai udeng tuh. Oh, Bang Sopo gitu loh. Ah, Bang Sopo, jarjitnya mana, sayang? Yang orang aja 2000. Napi? Ah, Ida Dané sareng 2000 kénten. Ah, tapi ngajak 100 nih rauh. Napi? Maksud Bapak bisa ngorang 45? Kéngkén sih maksudnya Bapak nika nggih. Inggih ten kenapi adi astun jak kedik ten kénten, yang penting kebersamaan tuh nak makin rereh, kemudian ngalih ngajak liu. Oh. Nggih, Pak, nggih. Dados tiang mriko tuun, Pak. Nyong orang beli, Ibu. Oh, ten kenapi hujan-hujan. Tiang nggak demen hujan-hujan, Bu, apalagi hujan di kamar lo berdua. Bapaknya pasti heran ingat tiangnya. Nggih, Pak, nggih, betawang kan, Pak, pegrimik mara tiang tuun. Sebet keneh tiang, Pak. Dadosnya, Pak, kénten nggih. Pegrimik, Pak, kadén Pak tiang ten mirengang. Bencongnya petel kan gelahnya mai kénten. Sebet keneh tiang. Inggih sayuakti, Bu, tiang nggak boya aja bencong. Tiang nggak begal. Uning Ibu napi begal? Bencong gagal. Bem, ada orang yang itu Ibu habis, siapa orang? Tan Calonarang niki, Bu, prémbon. Bapak, kéné tiang lah Gusti Ayu. Oh. Yén ba ajak cara mangkin, ajak matimbang wirasa driki ring tetamanan pesu sing. Oh. Madé Rai, alihang gelah toya, toya ke gelah kal masiram, ai aget ibu inget tiang kan toya penembak, das né kal alihang. Toya penembak, toya pengentas, kénten alihang téh né busan. Rai! Rai! Dah saja di gelas-gelas bas-bas lagi dia apa Dania? Ngawag-ngawag, ngudiang alihang cang tirta. Mati celemikné. Masih bisa mentil. Yén tiang mara dua mentil, yén mati celemik tiang idup. Gusti Ayu. Sing masaut poloné. Oh, nggih, Pak, yén mangkin dan bani tiang orang puluh-puluh. Yén benjapnya, aduh, bungut cara sepur. Eh, Rai, ngawang, nyaran banget cara sepur, yang ngawang, nyaran kita, maksudnya kéngkén. Adi misi eho. Oh, menceng. Menceng bungutné. Eh, nya naran bungut, sedeng orang bungut nya jenengnya. Oh, tanda ada orang bungut. Sing dadinya orang bungut. Napi? Hah? Sing mau tahu poloné bena. Rai. Iya. Kéngkén suba ramé semeton kerauhan, Rai. Wéh, adi kerauhan. Teka kita masih ada datang, kamu ini ngerti nak ya kamu? Nggih, napi baos Gusti Ayu wau kerauhan? Nggih, yan bahasa halus datang, teka atau apa? Rauh, kénten nak kerauhan. Yan rauh atau ajak pedidian? Oh, kénten. Ya, jangan imbuhan an pang ramé aja kan kerauhan. Oh, kénten. Heeh. Majang nang ida dané yang kejang ya banyak rauh Gusti Ayu tianga semeton sareng sami nyareng kerauhan nggih. Pang ramé ya. Nah, si dadinya orang gitu, Rai. Rai. Iya. Suba ramé semetoné. Aduh, luar biasa Gusti Ayu, ngajak siu tapi ngajak satu sané rauh. Masih sani aja. Niki tegaannya mabalih di muka. Oh, sing dadi gitu, Rai. Rai. Iya. Pang dingeh cang malu, coba malu tes tepuk tangan penonton nih, Rai. Inggih, majeng ring ida dané tiang sareng sami, tiang minta tepuk tangannya nggih. Ah, luar biasa, sampun ramé. Rai. Iya. Betawang yén yang kal pesu, yén yang kal menang, coba malu nyi matimpuh nak ya, Rai. Oh, yén Gusti Ayu mangkin kang ngrauhin, kal medal tiang harus matimpuh kénten. Heeh. Oh, nggih. Sampun tuh. Suba, Rai. Ampun. Mi Déwa Ratu jegég aja nyi, Rai. Ah, jegég tiang. Ija mén ngaliang sai. Dija Rai. Rai yang sangat luar biasa, coba nyi makenyem malu, Rai. Oh, misi makenyem tiang. Lihat ke penabuh, Rai makenyem. Lihat ke penonton, Rai makenyem. Mi Déwa Ratu jegég nyi, Rai. Yang dini sing ada ngidang ngaliang saih, Rai. Oh, tan wénten. Ah, cuma besik kan ngidang ngaliang saih nyi. Dija Gusti Ayu? Di Monkey Forest. Eh, ada tiang bojog. Rai. Iya. Nyi bagusan malu dini mamah nih, gat nyamping nak nyi matimpuh, udah ditu nyi matimpuh lengok. Oh, kénten nyamping ya. Aja nyamping nah di pojok nyi matimpuh. Rai. Iya. Besik aja, Nyai. Sampun, sampun, Gusti Ayu. Nah, ngoyong-ngoyong malu nah ditu pisang, Rai. Bé, pisang Rai kadén tu tiang godoh, ha? Angkat lah. Pusang ngane. Rarat sona ya. Rai. Sing yang titiang Gusti Ayu. Ayo. Durusang, durusang medal tuh. Op, nén Rai. Napi? Bes tekok langséné sing idang ngeret nganti Rai. Inggih, sayuwakti nak mateguk. Ajan, jaakan ketat langsé bingung cang masulub béné. Adas masulub. Né kudiang mana pas ajan langsé tegeh né tolih naé. Inggih, sayu. Harus agak masulub, Dik, sing. Oh, harus masulub, Dik. Rai. Singgih titiang tuh. Kénkén mara yang pesu, kénkén mara yang medal, Rai. Duh, dong Déwa Ratu. Disubané Gusti Ayu medal sakadi sapunapi mangkin pagrimik panjakan riki tuh. Kénkén pagrimik panjaké, Rai. Aduh, sesuunan dijo né rauh, kénten. Ngelerang sesuunan. Niki bapaké orang apa nih, Ngawang. Jika kéné orang sesuunan, kamu nggak boleh gitu, Rai, nyorin nak bapak sesuunan nih, nawang. Oh, tan sesuunan. Sing, né sing sesuunan, Rai, sing ja sesuunan. Napi? Binatang film. Eh, adi binatang film. Ah, aktris. Bintang film. Nah, gitu maksud Rai. Binatang film. Ya, dini sing nyidang yang sai. Nah, sugra Ratu Gusti Ayu. Hah? Yén riki rereh titiang Gusti Ayu sandih, tan wénten ané ngidang nyandang pada. Sing ngidang. Inggih. Eh, patuh nyi kéto masih, Rai. Yén suba nyi ngidang aja maniang nyi patuh, kalau aja maniang masih méda jegég sajan désa rain tiangé. Oh, jegég, jegég ya. Yén jegég, mi Déwa Ratu, kénkén cara nyi meli pupur, Rai. Sampun, jok. Adi kéto cingak cang muan nyi ya. Kénkén. Muan nyi putih. Nggih. Limah nyi selem. Sampun nak perawatan kénten, sira masih madué sisia, ta Gusti Ayu masih madué. Sajan betawa kang ngaturang ayah, Rai. Nggih. Singgah naik ke purian nawang. Oh, singgah ke purian. Ah. Pancara yang nyak jegég kemo nyemak ke purian, alih nak lulur ya ditu. Yé, kan ampun, wau kan Gusti Ayu mabaosan. Enggak. Madé Rai, bénjang ajak cang ngaturang ayah ke Denpasar. Bener. Bang mengidih lulur kénten ja tuh. Ah, suba siapa yang di malam kamar yang itu apa? Yé, sampun cingak tiang ring gedong wau. Enggak. Nggih, ané botol Aqua gedé nika ambil tiang. Ngudiang to jemak Rai lengok. Sing to, sing lulur to. Nika ané di pojok nika. Eh, ané selem to. Inggih, sayu. Sing lulur adané to. Napi? Oli. Pantes kéné batis tiang poléng adén tuh. Ini Ratu. Batis nia sekon. Mi, mai Rai majejek nia. Oh, nyarengan. Atur ayah lu dedet yang enak. Mai Rai. Tayangane lemok malengkong. Iya, digoyang sareng Gék Rempong. Titiang minta tepuk tangannya majeng ring ida dané sareng sami nggih. Ini melajah, melajah goyang. Mau melajah goyang makin goyang, Rai. Lo nak ningkang ya dadi nak lo cupit gedé nak, eh. Ah, goyang. Asik, Rai. Kéngkén tuh nika. Cemas, Rai. Maksud tuh bisa orang cemas? Celana masuk. Oh, masuk celana tuh. Ya, anjay. Ih, oh, Rai. Sapunapi niki? Yang nganggon sing celana tadi. Boten nganggon celana. Apa? Aduh, lah ati kan ida dané teng nganggon celana. Sing ngéngén, Rai, yang penting mai raga ngaturang ayah sing éta, Rai. Inggih, sayuwakti. Ajan, ijo jojo gumi raga ngaturang ayah ke daerah Denpasar. Inggih. Ah, banjar napi wastan niki? Beraban. Inggih, Beraban. Ah, ning Beraban. Tiang jejeh wau tu. Apa jejeh? Mara Gusti Ayu nelpon, ondén tu tiang kabraban ka Tabanan, tiang langsung meluncur. Ngudiang nyi ka Tabanan? Kadén tiang braban di Tabanan. Sing lah rai, nyi anak dini kalau orang ayah gitu. Orang nyi nak ngerti, nak ni dadi pragina, nyi takon nak braban dija. Nyi braban Denpasar. Oh, kénten. Ajan. Lain. Tiang. Sedang lantur nih. Inggih, sama sanggra semeton, Irani sinareng sami. Kénten, yén orang nika tak kenal maka tak sayang. Ah, gitu, Rai. Inggih, perkenalkan diri nih. Ayo, Irani semeton tiang sinareng sami, suryan titiang, kongén titiang sinareng sami nggih. Sadurungé titiang nglantur niki lugrayang tiang jagi ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Kurang kompak niki nggih, biar kompak yang di belakang belum nyawis niki nggih. Coba bawanin malih apisan dumun nggih, cakupan tangan makakara kalih nggih sami, sinareng sami. Sané makta ajangan genahang dumun ajangané nggih. Sané makta tas, genahang dumun tasné. Sané makta HP, genahang dumun HP-né nggih. Sané makta bapak-bapak nih sang ngerokok nggih, genahang dumun lanjaran nggih. Nggih, ibu-ibu sané nyangkol panak dados kutang panak malu. Eh, adi kutang mana tu panak nak? Wah, sajan 9 bulan ikut di tengah basang, ah. Teh, nak bercanda nang, ada. Sareng-sareng niki cakupan tangan makakara kalih. Antuk ngucarang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Nggih, kénten kan becik tepuk tangan buat kita semua, nggih. Inggih. Wow, seperti pepatah mengatakan, inggih, sayuwakti, tak kenal maka tak sayang. Tiang jagi memperkenalkan ke diri dumun, biar ide. Tapi? Memperkenalkan ke diri. Atas ke diri. Apa? Memperkenalkan diri. Memperkenalkan diri, biar ide ini sinareng sami uning sira sané jegég niki nggih ngigel di depan sing rai. Inggih, sayuwakti. Tiang niki biasa dipanggil Gék Rempong, tiang asli saking Kerambitan Tabanan. Inggih. Nggih. Rauh mriki ngaturang ayah, sing kéto rai. Inggih, patut. Ngaturang ayah. Pokoknya biar semua abanan semeton terhibur sing kéto rai. Gék Rempong itu nama panggilan ibu nggih. Heeh, nama panggilan nika. Yang juga mempunyai nama panjang. Oh, madué nama panjang? Lah. Sira? Nama panjang titiang, tiang kenalkan dulu sebentarnya boleh, apa namanya, cerita sedikit, Rai. Inggih. Heeh. Tiang niki adalah kelahiran blasteran, uning blasteran, Ibu. Apa blasteran? Percampuran, mix. Mix. Ya, nyampur. Jadi mamak tiang nak Jawa, aji tiang nak Bali, gitu. Ya, oh, mamak tiang nak Jawa. Nak Jawa. Jadi tiang tuh kelahirannya campuran. Campuran. Mamaknya darah Jawa. Jawa, sayuwakti. Heeh, ajiknya darah Bali. Oh, aji Gusti Ayu nak Bali. Ya, nganten lah dia. Oh, makerab kami. Ah, ngaé lah anak, lahir yang lah tiang. Jadi mamak darah Jawa, aji darah Bali, jadi satu dadilah tiang. Inggih. Darah kotor. Oh, darah kotor. Kan kéné lahir nih kang. Jangan salah nika, nama panjang titiang juga ada campurannya. Oh, ada campuran. Ah, antara Jawa dan Bali. Nama panjang titiang niki, pirengang niki Ida dané sinareng sami nggih. Nggih, tiang cepok kan niki ngorta nggih. Nama panjang titiang Anak Agung Istri Jubadah Bali Ratna Pratiwi Harum Semeng Masa di mana-mana Magdalena Oceana Najwalina Nariana Syanara Pragia Laura. Ya ampun, Gusti Ayu. Kan nama panjang, Rai. Bes kelantangan nika pesengna, cara jalan tol. Ada masalah kah buat dirimu? Ten jak kénten pangaluh ida dané ngingat, yén cara mangkin Gék Rempong. Ah, kan aluh ngingat. Inggih. Makanya panggilannya Gék Rempong. Oh, dipanggil dengan sebutan Gék Rempong. Iya, nggih nawang, nak mamak yang nak Jawa, aji yang nak Bali itu emang harus ada dari Jawa ada nak ngemang adan, keling Bali ada nak ngemang aban. Oh, kénten. Nggih, ampura niki nak mamak tiang saking Jawa niki Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Sama aji nak Bali. Nak Bali. Namanya Puri Anyar. Ya, Puri Anyar uning. Puri Ageng nawang. Puri Ageng uning tuh. Puri Kerambitan nawang. Uning. Coba Puri Rai nawang. Lemah. Tiang masih lem Puri tuh. Puri ja. Oh, berarti Gusti Ayu sareng tiang mamisan nggih. Maksudnya? Tiang ring Puri Bunda. Rumah sakit tuh, Rai. Ija ya mamisan. Lengok. Oh, rumah sakit nih kok. Ajan. Raga kesini adalah tugasnya menghibur ida dané semeton sinareng sami, makanya kita harus menghibur ida dané sinareng sami biar bisa terhibur nggih. Inggih. Terus pecat nih kok. Jadi, niki wénten sané truna-truna riki nggih. Ten wénten, cuma bapak nika kan truna sih. Cén. Niki. Ini baju hijau. Nggih, wau tiang mriko, kén Gék Rempong, kén Gék Rempong, encol. Nggih, tiang ya, Gék Rempong kenapa, Bapak? Nggih, nyari tiang. Dua lah kurangnya. Nggih, itu kan belum lengkap jadinya, nggih. Kalau baru dua itu belum lengkap. Oke, entar. Jadi harus punya tiga biar Oh, harus tiga. Ya, katanya kan punya istri harus tiga. Oh, kénten. Ya, kalau dua belum lengkap. Jadi kalau dua cuma yang pertama is one. Is one. Ané kedua is two. Is two. Ané tiga? Ané ketiga napi? Istri. Oh, istri. Nggih, jadi kan pas harus ada yang ketiga gitu. Oh, kénten. Nggih, siapa tahu mau beli Gusnya begitu. Ampura, boleh kenalan nih kok sama yang bawa Clio nih? Ah, nika apa tuh? Sira nama panggilannya, Beli? Adi pamit, kija pamit. Nih, busan kok nih oleh garempong nih, Beli Gus nih ya. Sini nah, Beli Gus, jangan jauh-jauh, jangan takut yang udah divaksin empat kali, Beli Gus. Wah, perlu vaksin tuh. Suba lah. Nggih, dugas apa dana corona. Covid nika, corona nika. Vaksin yang empat kali. Oh, empat kali, ampun. Heeh. Ané pertama Sinovac. Pertama napi Sinovac. Ané kedua, nggih. Astrea. Montor nika. Apa? Montor. Astra. Oh, Astra. Ketiga, nggih. Booster. Booster. Keempat, napi? Rabies. Nggih, tiang, nggih, mbok gek tiang tan gigit nggih, paling diputar dijilat dicelupin nggih. Nika Oreo pesengan tuh. Oh, gitu. Nggih. Beli Gus, jangan jauh-jauh mriki nak, aja salah jalan Beli Gus nika nggih. Mriki nak Beli Gus, nampak Beli Gus. Oh, nika anaknya. Beli Gus. Eh, sini, eh, sini sayang sama tante yuk, sama mama baru sayang ya. Nggih, mrika rereh tuh. Terus John ya. Beli Gus eh. Dia nak cengak-cengak malunya anak sang dot sareng tiang nggih. Apa tiang nih? Swastiastu, sinareng sami. Dados tiang tuun niki. Dados. Nggih, Bu, dados. Nggih. Setuai lagu malu, Beli. Kasih nada nggih. Coba nadanya dari W ke C. Napi WC nika? W ke C. Ya udah, ubah nadanya dari B ke H. BH tuh. Adi lemah yang mesti ayun tiang iki. Ngana apa mah nada nih? Nah, tuut aja, tuut kan pokoknya. Nggih, nada B. Nggih. Napi, Bu? Bus keras. Nggih, gigi sa. Nggak bisa kari serak. Nggih, tiang magening. Niki lagu dari Anak Agung Raka Sidan nih. Nggih. Sané berjudul Dék Ulik nih. Oh, Dék Ulik. Ados mabalik niki, kéngkén maksud tuh niki. Ibu, adi gitu gitu. Nggih, bengong ibu tuh kéngkén aja nih kénten. Nih, nih, lagu nih judul nih ngebak gini nih. Nih, spesial buat semeton nih, Ida Dané sinareng sami, sané sambanan rauh iriki malam hari ini, ngénten. Lagu dari Anak Agung Raka Sidan sané majudul Ngebak Geni. Ring manis nyepi di Ngebak Geni, wénten gending niki. Tiang ngajak beli kanti kawengi, numpahang isin hati. Tan ada ragu di hati. Kesian nak tuh. Kan semangat ada ngaturang ayah. Oh, pang semangat. Semangat harus kénten, Bu. Nggih. Tan ada ragu di hati, tresnani jani. Ayo, penabuh yuk. Inggih, sekan tabuh. Ah, Bang Ibe ini mesti buka baju. Tabok, tabok, tabok. Inggih, terusan. Inggih. Ai, suksema. Malih. Ampun, nggih, suksema. Sira malih. Ayo, suksma. Tenang itu, makin ada ganteng tuh. Dia. Digisi bapak deh. Ayo, sira malih dadas. Niki alit-alit kayun. Yuk, kita nguber apa kadén Rai? Eh, kayun ngibing. Eh, nah, lantak ya. Nah, ini abang kursi lagi, no? Tuh, wénten request. Ayo, sekar tabuh, malih pisan. Ayo, lanjut. Oke. Wénten pangibing. Ah. Oh, Ibu. Nggih, durus, sira kayun mriki. Ah, luar biasa tuh. Inan sugih niki tuh, inan sakti ya. Serenang-serenang, wajin tiang. Suksma. Inggih, wénten ané makayunan ngibing niki. Tiang heran. Apa heran ini, Rai? Pangibingané ketiga luar biasa. Kéngkén pangibing ketiga, Rai? Cuma bapak nika kan kita neken lapang bola voli tuh. Jangan lapangan voli. Nika di sirahna. Ngawas ya lapangan voli dong awaknya. Napi? Cok. Kira. Sirahnya biasa lapangan voli, orangnya sing lagi gitu. Rai. Singgih titiang. Udah raga cowok-cowok nak liu ajak ngaturang ayah main kan, Rai? Inggih sayuwakti. Liu ajak ngaturang ayah main, nak sing raga kena ajak dua sing itu, Rai. Inggih. Oh, nih makasih pengertian kang kibat tiang nggih. Aneh nih udiang aja. Rai. Singgih titiang. Wah, ya. Bang, saya raga caca ajak dua nak liu ajak ngaturang ayah sing ini, Rai. Sayuwakti pisan nika Gusti Ayu. Inang udiang ngauin yang selin-selin, Rai. Mangkin wénten tes raga driki tan kénten ring griya. Bener. Sapunapi swaginan titiang sareng swaginan Gusti Ayu. Oke, wénten upacara sakadi sapumangkin manusia yadnya tan kénten nika ané kabaosan mangkin. Rai. Singgih titiang. Suka tanpa wali duka. Sayuwakti pisan nika Gusti Ayu. Suka kalawan duka, nak ten ngidang nika malasin sakadi sapumangkin itu. Rai. Singgih titiang. Ada cara menyen Rai. Sebet ajak liang nak. Patuh sing kéto, Rai. Sayuwakti pisan. Sebet yén raga suba liang pasti ada sebetné. Singgih. Digané raga sebet pasti bakal ketemu wénten liang, liang. Rai. Patuh cara raga dini ajak dua sing kéto, Rai. Singgih titiang. Nyak bebarengan besikan kéto. Ngaturang ayah dini sareng-sareng sing kéto, Rai. Sayuwakti nika baos Gusti Ayu. Kéné, Rai, pang sing énggalan kasép sing kéto, Rai. Lan bareng-bareng jani ngalih timpal-timpalan. Dong ija ya timpal-timpal, konyang-konyang nakal orang bareng-bareng ngaturang ayah. Singgih, uling tuni ten cingak tiang niki titiang padidi ring perantenan. Bener, Rai. Majé Rai, jalan jani jua mendadak. Yén kénten baos Gusti Ayu, titiang wantah sering tuh. Gebras-gebrasan Gusti Ayu.